Kéngkén? Pesekan ngigel. Oh. Ular. Nah. Iya. Gacor tengah. Iya. Iya. Ngigel, ngigel. Méh. Éngkén? Ada 100 méter majalan di dangin. Lah, sin basang. Méh, Déwa Ratu. Cang sing cocok ajak ci bareng-bareng ajak seni budaya Bali kéné. Maksud ci? Sing cocok. Adi sing cocok? Yén cang ngobén cang dadi grup band. Oi. Grup band? Ah, yén ci nu ci dot mau masaka gamelan, masaka angklung, sing cocok, sing nekang hasil. Adi kéto? Buané dibi purnama odal jumah cang. Ah. Sekego uli semeng, gati bin mani semeng magamel di pura né. Nyong nyanging, nyong nyanging, sing maan pipis paling aget ngayah. Yén grup band lén. Éngkén grup band? Grup band main 2 jam. Ah. Dus, tak, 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 dus. Bisa 2,5 juta habis né. 2 jam. Oh, luung grup band. Luung. Kén magamel. Oh. Ci lekad dija? Rumah sakit? Ah, rumah sakit. Dija guminé? Denpasar. Ci lekad di pulau apa? Pulau Bali. Matén ci bin pidan dija? Di Semoy. Oh. Pesekan di Semoy ci kal mati. Nyén awak pidan apa mati tapi takon ci. Da nak kéto berpikir. Ci jak cang dadi nak truna Bali. Man? Yén sing ci jak cang nglestariang seni budaya Bali, nyén orin? Nyén orin? Tamu luar negeri mai ke Bali, mabalih kesenian Bali, ci grup band gaé ci. Itu bagi ci, bagi cang besik. Éngkén? Uli di segi tata rumah ci, tata sanggah-sanggah ci sing cocok bagi cang. Sanggah cang sing cocok? Sing cocok. Éngkén cara? Kemulan ci ané melek angin to. Ah. Ané mau matinggih, apa matungguh, carang dadap to. Ah, terus lupa. Ganti wuh. Amen apa anggon? Nu palinggih kemulan ci meririk telu ke samping. Men? Yén cang lén. Éngkén? Kemulan cang tingkat telu menék. Oh, kemulan tingkat telu? Wow. Apa adané? Ané di betén ada wajah apa lo? Asa betén. Kolam renang. Oh, kemulan di kolam renang. Bapak sing tidak dari yang gurun cang manus. Sebetén kolam renang. Nomor 2. Ané nomor 2 tempat tidur Betara yang gurun full AC. Wah. Tingkat telu. Tingkat telu gazebo apa adané mau balih, oh, pemandangan luar, bang tawang, oh, Betara yang gurun cang mau balih situasi, kéngkén kan ledak Gunung Agung né. Ci Gunung Agung rambang ci. Mai bang ci nak rambang. Nu betul bicara kemulan ci mau meririk telu, aduh. Sing cocok. Dadi bencang jak tunjal kemulan ci. Kemulan. Kemulan cang itu deh. Kemulan ci kéngkén? Oh, mau tingkat telu mau prado gedé. Wah. Uli diatur-atur ci besik cantik sing cocok. Oh, banten ja sing cocok. Oh. Nang cak sarik. Ani bi apa purnama? Oh. Oh, kang modal dari yang gurun ci. Cang aturan poh semaga, aturan cang cuma. Terus menurut cang ci kéto. Man? Jani modal dari yang guru ngatur poh. Bin mani modal dari yang guru bin semaga. Terus poh semaga, poh semaga. Éngkén? Yén ajang ke Betara yang gurun ci. Éngkén? Mencret. Betara yang gurun ci. Betara yang guru apa mencret? Mencret. Yén atur-atur cang. Oh, yén atur-atur ci lén apa? Wah, bagian luar negeri. Apa? Tuak. Oi. Arak. Oi. Brandy. Oi. Jako Daniel. Oi, Jako Daniel apa? Jack Daniel. Ada apa? Daniel ngoban ci Jako Daniel, Jako Daniel. Misi bo musik. Éngkén? Mara matur di jeroan di sanggah cang. Musik mangga. Musik. Éngkén? Dus, tak, dus, dus, tak. Oh, tak, ke pura ci abet dus. Wah, munyin musik itu. Munyin musik, cang sing nganggo gong, sing nganggo kekidung. Sing dus munyiné. Kenapa? Bungut uus, ada bungut cang, ada ngidang. Coba. Musik cang di sana nih. Ah. Mara modal ngatur bir tuak, arak magenep to. Oi, medal Betara yang guru. Medal, dus, tak, dus, dus, tak. Iya. Dus, nyet, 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 medal Betara yang guru cang, uli di lantai 2, makebar itu, cret, tek, bogo, itu bogo. Minum arak. Sing cara ci ngodal nu nganggon gong lelamatan. Dah. Kidung warga sari. Dah nak ki. Pulas Betara yang guru. Wéh. Ci pas campah ci dadi nak Bali. Ngéné. Betara yang guru aturan arak. Bener bekéné banyak uyang-uyangan cara ci. Lang nah iba nah ajagang budaya Bali sangkan cara jani. Ci dadi generasi muda, semangat ada dalam diri, apa yang ada di kenah kita nak. Maksudnya? Lestariang budaya. Lestariang budaya Bali, ya? Oh, sing dadi ci ngawag-ngawag kok cara lantas jani. Jadi apa nih? Iraga nyanggra ané madan karya né. Karya. Piodalané di Pura Balé Bang. Karya apa adané? Karya ngusaba nini. Ci ngiring makadi panglingsir, Hah? Makadi linggih dané jero kebayan. Sawiréh ané malu suba ada pawecana né benepik madan padéwasan karya jani jalan jero kebayan tangkilin. Apa sing kasép? Oh. Nah, majalan-jalan itu. Nah. Tangkil. Nah. Tangkil sih, masuk lain. Nah. Yo. Terusan. Medal, medal, Palungguh Jero Kebayan. Titiang padua duwé tangkil di tepengan galang ada mangkin urusan. Urusan medal.